Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал ва яцал, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел. Жакъа бокьун буго тӀаде щолеб бугелъул цӀияб цӀалул сон, гӀелмуялъул хиракиялъул бицине, то есть наукаялъул. Нилъ бусурбаби кидаго рукӀана гӀелмуялъул уммат. Кидаго лъаялда тӀад чӀараллъун, гьединанан рукӀинеги ккола. Цересел нилъер умумул, цере-цере арал къарнуязул имамзаби гьел рукӀана, кутакалдасан жодода жаниб лъайги бугел, гӀелмуги бугел, цинги гьеб жодоца хадураб рачӀунезе кӀвар бугеб жолъун бихьизе гьабулеллъунги ругел гӀадамал. Нилъер гьаб динги кинабго гьеб ккола гӀелмуялда тӀад гӀуцӀараб. Кинабго гьаб дин буго нилъер гӀелму. ГӀелмуялда тӀад, лъаялда тӀад гӀуцӀараб букӀинчӀебани, некӀого биххунги унан абуара. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жани тӀоцебесеб рещтӀараб аятги ккола, хитӀаб нилъедехунги гьабун, ай аварагасухъ саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рещтӀана тӀоцебесеб аят: «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق». Икъра, цӀале. Гьал аятазда жани бихьизабулеб буго нилъер ТӀадегӀанав Аллагьас, гьазда жани бицунеб буго цӀалиялъул, гӀелмуялъул хӀакъалъулъ. ЦӀалейил абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. ЦӀале, мун вижарав БетӀергьан Аллагьасул цӀаралдалъун. Нилъ вижарав Аллагьасул цӀаралдалъун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, илдалъун. Илдалъун цӀалейил абулеб ТӀадегӀан Аллагьас, цӀалулеллъун рукӀа нужила абун. «خلق الإنسان من علق», жиндица инсан вижарав гӀалакъалдасан. Хадуги абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: «اقرأ», дуца цӀале, «وربك الأكرم», дур БетӀергьан Аллагь вуго каримав, лъикӀав. «الذي علم بالقلم», инсанасда малъарав хъвазеги. «علم الإنسان ما لم يعلم», инсанасда малъана Аллагьас гьесда лъалеб букӀинчӀеб кинабго жо. Эл, диналъул вацал, гьаб Аллагьасул амру буго, цӀалейила абураб, тӀоцебесеб Къуръаналда жани рещтӀараб, цингиги нилъецаги цӀалулел умматлъун нилъ рукӀине ккола. Щайгурелъул цӀали буго лъаялъул, гӀелмуялъул кӀул. ЦӀаличӀого щолеб жо лъай букӀунаро, рагӀараб жо, дуаса рагӀун, аниса рагӀун бакӀарараб жо щолеб жо лъай букӀунаро. Лъай бугев чи вукӀине ккананани, профессор вахъине кканиги, инженер вахъине ккананиги, гӀалимчи вахъине кканананиги, имамлъун вахъине ккананиги, щулъун вахъине кканананиги, чи цӀалдезе ккола, ай лъай тӀалаб гьабизе ккола. ТӀадегӀанав Аллагьас гьединго Къуръаналда жани абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Бащад ругищ жодор лъай бугел гӀадамалги, лъай гьечӀел гӀадамалги? ГьечӀо кидананиги, шаргӀалъги гьел бащад гьаруларо, исламалъги гьел бащад гьаруларо, чӀаго чиги, хварав чиги, бецав чиги, канлъи бугев чиги, гьел бащад рукӀунаро киданиги. Имам Аш-Шавкъияс абулеб буго, жагьил чи вугила жиндир къаркъалалда жани вукъарав чийила абун. Ай, жиндир чорхолъ вукъарав чи, чорхода жани хоб гӀада, хобха черхалда жани вукъарав чи вугила жагьил чийила абун. Гьадин пикру гьабураб мехалалъ кӀудиял рагӀаби руго гьел. Жагьилав лъай гьечӀев чи, жиндирго гьаб телалда жани вукъарав чи вугил абулев вуго имам Аш-Шавкъияс. Инсан чӀаголъула лъаялдалъун. Гьединго инсан гӀодовегӀанлъула жагьлуялдалъун. Гьеб лъаялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жани гӀемерал аятал рицун руго, гьединго гӀемерал хӀадисал руго аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рачӀарал. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагзабаца нужее ирсалъе течӀо я динар, я диргьам. Щибха тара аварагзабаца, гӀалайгьимуссалам, нилъее ирсалъе? ХӀакълъунго гьез нилъее ирсалъе тараб жо ккола ал-гӀилм, лъай. Гьеб буго нилъее гьез ирсалъе тараб жо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда: «Ман салака», щив чи вугонаниги, жиндица ккурав чи нух, гьеб нух тӀасан жинди лъай щолеб, гӀелмуялъул нух жиндица ккурав чиха, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие алжаналда жани ине нух бигьа гьабулел абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Элъ Ибну МасгӀудица абулев вукӀана, радияллагьу гӀангьу, кидаго: «Хайрул мажалис», бищунго лъикӀал мажлисал руго, гьедина гьел мажлисал жодода жани хӀикмат малъулел, жинда жодода жани лъай малъулел, рахӀмат малъулел, рахӀмат щолел, баракат щолел. Гьел ругила бищунго лъикӀал мажлисалил абулев вукӀана Ибну МасгӀуд, радияллагьу гӀангьу. Гьеб гӀелму лъай гьедина хирияб жо букӀиналъ, элъ буго исламалъ, цингиги лъай бугев гӀалимчиясе гьединаб гӀелмуялъеги гьединаб кӀудияб бакӀ, цӀар, мансиб кьолеб. Цебе 10-гу тӀоцебесеб векалъ бусурбаби рукӀана маражигӀ, кинавго чи бокьараб жоялъул рахъалдасан жал обращаться гьарулел гӀалимзабилъун. Церехъабилъун рукӀана сундуго, бокьараб наукалъе цебехъабилъун рукӀана гьеб тӀоцебесеб 10-го векалъ бусурбаби. ГӀелму лъай тараб мехалалъ, цингиги уже гӀадамал лъугьуна, цингиги нахъе ккарал третий сорт гӀадамазуллъун. ХӀатта европейцалги, цогидго батӀи-батӀиял нациялги обращаться гьарулел рукӀана бусурбабазул гӀалимзабазухъе цебе заманаялъ, цингиги бокьараб астрономия бугонаниги, математика бугонаниги, медицина бугонаниги, цингиги философия бугонаниги, гьедина жоялъул рахъалдасан, цингиги гьезие гьез хъварал тӀахьадиги, гьезде нахъруссун рукӀана балагьизе жодорго хӀажат ккараб суалазе. ХӀатта Ибну Синаца хъван букӀана 200 тӀехь гьеб медицинаги, медициналъул хӀакъалъ. Гьеб гущина тӀехь хъван букӀана Ибну Синаца. Цебе букӀана заман, бокьарав чиясе жиндие гӀелму лъазабизе бокьараб мехалалъ, цо жоялъе, цо наукалъул гӀалимчи вахъине бокьараб мехалалъ, первый очередь гӀараб мацӀ лъазабуле, цингиги гӀараб мацӀ жиндирго мухӀкан, лъикӀ тӀубан тӀубараб мехалалъ, цинги гъуба жанисан жиндица тӀалаб гьабулеб наука гъуасан гъуб кинабго лъазабизе букӀине. Гьедина замангицин букӀана. Зайд бин Сабит, радияллагьу гӀангьу, ас-сахӀабий, аварагасул асхӀаб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гьев вижанаха нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хъвазеги цӀализеги лъаларев. Гьелъул хӀикматги букӀана, хадур рачӀунел умматазе, гӀадамазе щаклъи лъугӀизе букӀине гьесул авараглъиялъулъ. Гъов вукӀараанани гьитӀинго цӀалдон, цингиги гьаб гьитӀинго цӀали-къиялда гӀурав чи, гъуса тӀад гӀемераб бугьтан лъезе букӀана гӀадамаца, дуца гьеб Къуръанги бугила цере-цере рукӀарал умматадасан бачӀараб, цингиги дуца гьеб кинабго жо цӀалун бицун жо бугила абун. ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀикмат букӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бесдалго гьавижиги, цингиги цӀализеги хъвазеги лъаларелъунги вижиги, гъосул сира, гъосул автобиографиял бокьарав чи хадуб нахъ рачӀарал заманалъул гӀадамал раккараб мехалалъ, кинабго щаклъи гьезул лъугӀизе букӀине, гъозда бичӀчӀизе букӀине, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицараб жо кинабго Аллагьасдасан букӀин. Гьеб буго гьелъул хӀикмат. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жуго цӀализ-хъвализ лъаларев вукӀананиги, гъов вукӀана бищунго цебе гьеб цӀализеги хъвазеги гӀадамазда малъарав. Гьеб цӀали гьабизе кколарел абурал гӀадамазе рагъ лъазабуразасан вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀатта Бадруялъул рагъда цингиги пленалъе росарал гӀадамал тӀамуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щивас 10 чиясда цӀализеги хъвазеги малъизе. Гьез малъаразасан ккола Зайд бин Сабит. Цингиги гьелдаса хадув кӀудияв гӀалимчиги вахъун, Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъоз Къуръан дандбакӀарулеб мехалалъ, бищун цеве гъосда цӀехолев маржигӀлъунги лъугьана гьев Зайд бин Сабит. Сунца? Жиндихъ бугеб лъай, гӀелмуялъ. Эл хириял диналъул вацал, нилъ балагьизе ккола зобал ракьазулъ, нилъеда сверухъ бугебщинаб жоялъухъ, нилъехъго балагьизе ккола, цингиги Къуръаналда жаниб балагьизе ккола, цингиги щиб Къуръаналда жаниб бицунеб бугеб, Бугищ кинаб букӀаниги щаклъи нилъер Къуръан Аллагьасул калам букӀиналда? Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам сираялда жаниб балагьизе ккола. Гьениб жаниб аварагасул сира саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьеб цӀалараб мехалъ нилъеда лъала авараг вукӀинчӀевлъи, гӀалайгьиссалату вассалам, жив ханлъи тӀалаб гьабулевлъун вугев. Ялъунани жиндие гӀемераб гӀарцуда хадув лъугьаралъи, бетӀерлъи тӀалаб гьабулев. Цингиги гьединав, ялъунани сахӀир, сихӀру гьабулев, гьединал жал гьарулев чи вукӀинчӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъосул сира цӀаларав чиясда бичӀчӀула гьев вукӀин вацӀцӀадав, жиндир тӀабигӀат берцинав, Аллагьасдасан жиндихъе Къуръанги рещтӀарав, Аллагьас жиндихъе кьураб жо гӀадамазухъе щвезавулев мубаллигъ, Аллагьасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев вукӀинги нилъеда бичӀчӀула, гьеб кинабго жо сунде хӀажалъулеб? ЦӀалиялде. Хириял диналъул вацал, нилъеца цӀалиялда тӀад чӀей гьабизе ккола. ГьабсагӀатил буго школалде лъимал унел, студентал университеталде, институтазде унел, цингиги хасго гьаб заман буго гьабсагӀатил, цингиги цӀалдечӀого рукӀине гьел лъималазе цебе букӀаралдасаги цӀакъго жодода сверун гӀемераб питна гьел руссинаризе, телефоналги, компьютералги, играбиги, батӀи-батӀиял жал, только чтобы цӀалдечӀого хутӀизе гӀуцӀарабщинаб жо буго гьеб. Цингиги Инстаграмалда жаниб бугебщинаб новости гелуин абун, ялъунани играби хӀалин абун, чиясул я гӀалимчи, я инженер, я астроном, я врач, цингиги яги агроном, гьезул рахъунаро гьедин гӀадамал. Рахъине ккананани, цингиги кинабго жоги тун цӀалдезе ккола. ХӀатта цо-цо школалда гьабулеб практика рагӀана дида, уже школалда ругел лъимал телефоналги росичӀого школалде телефон биччалареб. Кутакалдаса битӀараб жо буго гьеб. Цинги городалда хӀинкъараб бакӀалда кьезе ккананиги, нилъер магӀарухъ цо кӀудия гӀодобе биччараб аманат бугеб бакӀ букӀиналъ, цингиги рокъор риччанте телефонал рукӀине, руссинчӀого рукӀине. Цингиги цо чи гьел жалда гъотлъи ананани, телефоналги играбиги, гъосда я учителас бицунеб дарс эхе унаро, я рокъо цӀалун тӀехь бичӀчӀуларо, щибниги жо гъосда эхе унаро. Гьел киналго жал цингиги рикӀкӀад чӀезаризе ккола жодорго лъимал, цингиги цӀаларал, лъугьине бокьарал гӀадамаца. Эл хириял диналъул вацал, лъай буго гьедина даража бугеб жо, Маккаялда вукӀана цо чи, жив лагълъун вугев. Цингиги гьурмадасанги жинде гӀемер берцинлъи гьечӀев. Цинги гьагъадинав чи вукӀана гъов, цинги гьадас байбихьула гӀелму тӀалаб гьабизе. ГӀатӀа ибн Аби РабахӀ букӀана гьесда цӀар. Цингиги гъос байбихьула гӀелму тӀалаб гьабизе, цинги тӀалаб гьабун цӀалдон гъосул вахъуна Маккаялъул кӀудиял имамзабазасан. Гъов вукӀана асхӀабзабаздаса, гӀалайгьиссалату, радияллагьу гӀангьум, хадусел поколениялъул, ай табигӀиназул имам вукӀана гъов. Цинги кӀудияв имам вахъуна гъов, Маккаялда дарсал кьолев, фатва кьолев вукӀун гъов, цинги гъолтӀаса хаду цо нухалалъ хӀежалде вачӀине вукӀуна Сулейман бин ГӀабдулмалик. Жиндирго лъималги рачун, халиф вукӀуна Сулейман бин ГӀабдулмалик. Цинги жиндирго лъимал киналго, охрана киналго гӀадамалги рачун хӀежалде вачӀине вукӀуна гъов. Цинги хӀежалде щун цо жиндирго цо суалал ккараб мехалъ, хӀежалда хурхарал суал рачӀараб мехалалъ, асда абула, цингиги ГӀатӀа бин Аби РабахӀица кӀудияв лъай бугев чи щун гьечӀиланил абун, гьесда цӀехани лъикӀ вукӀинил абун, вилълъуна асухъ гъов цӀехезе. Цингиги дарс кьолев ватула ГӀатӀа, дарс кьолев ватараб мехалалъ, дарс лъугӀизегӀан чӀола гъов. ГӀодов вукӀун чӀола, ну, халифа вукӀунил абун, гъов цевеги виччаларо ГӀатӀаица. Дарс лъугӀун хадув, цингиги жиндитӀиго суал кьезе очередь щвезегӀан чӀезеги гьавула гъов. Цинги гъолтӀаса хадув гъосда бихьула цо жуго тӀубарай халифа гӀанчи цо дамакъа, цо жиндир адаб тегӀада жо бихьула гъосда, цо жиндирго цо гӀодоянлъар гӀадин вихьула гъосда. Цингиги рокъойги вилълъун, жиндирго кӀиявго васасда абула гъоз, нужеца гӀелму тӀалаб гьабейила жинца нужеда абулеб бугил абун. Цингиги гӀелму тӀалаб гьабунанани, жакъа жу ккараб бакӀалде нуж кколароанил абун. ГӀелму тӀалаб гьабунани нуж вукӀуна гъов кӀудияв имам ГӀатӀа гӀадинанила абун. ХӀатта цоги халифасда сверун гӀадамал рукӀуна, ГӀабдулла бин Мубарак вачӀин вихьараб мехалалъ киналго чи уна, гъостӀехун руссун гъов вихьизе. Цингиги гъос абула, Валлагьи, гьагъаб жо, гьагъаб бугила кодолъийила абун гъос абула. Гьагъаб бугила унго-унго ханлъийила абун. Гьагъалел чиясул буги кодолъийила абун. Эл хириял диналъул вацал, гьедина чи эхедигӀан даражалде вахинабулеб жо букӀуна гӀелму. Нилъила абунанани, цингиги уже чан сон буги нилъер ислам биччан, уже 28, уже 30 сон ине вуго, ислам биччаралдаса нилъеда берцинан битӀун алхӀам, аттахӀияту лъазабиже тӀалаб гьабичӀого, гъоб гъодин буги хӀалтӀан тезе гьулел ккола нилъеда. Цингиги хӀатта къвед жани щуго нух цӀалел алхӀамалда жани сундул хӀакъалъулъ бицун йогел, гъолъул кӀвар гьабичӀого, цингиги какичурелъул шурутӀал, арканал, щиб гьагъал жал руго, цингиги щивав чиясда лъазе тӀада жал. Цо гӀелму букӀун ятананани гӀалимчиясдаги лъан общий хӀалтӀан жив къваригӀарахъ цӀехезе ин бегьулеб, гьагъал как, кӀал, нилъеца щивав чи сталкиваться гьавулеб жо, гьагъалъул мухӀканлъи лъазе щивав чиясда тӀадаб букӀуна. ХӀатта буго случай, Ибну МасгӀуд, радияллагьу гӀангьу, гъосда вихьула цо чи, цинги как балев, рукугӀалдасан хекку эхеде ворхун, хекку гӀодове ун. Ай, гьагъаб букӀин кколел арканал тӀаде ворхараб мехалъ лъалхъи гьабичӀого, рукугӀалда лъалхъи гьабичӀого, гьагъадинанан как балев чи вихьула гъосда. Цингиги Ибн МасгӀудица абула, дур чан сонила гьединанан бугел абун. Къала, гъос абула, 60 сон бугил абун. Цинги гъос абула, мун гьеб хӀалалда хун вукӀараананани, МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, миллаталцин хвелароанил мунила. Цингиги хӀатта гьагъадинангисин абула Ибн МасгӀудица, радияллагьу гӀангьу. ГьабсагӀатил гьал руго гӀемер чиясул рукӀуна гъалатӀал какилъги къулу ворхулеб мехалалъ, цингиги момент тӀад ворхун вахъун гьагъа лъалхъи гьабичӀого, гӀодове ун, гьагъадин жалги жоги гьагъаб кинабго жо буго. Сунца гьагъа, щай гӀадамаца гъодин гьабулеб? Лъай гьечӀолъиялъ. ЛъазабунгутӀиялъ кинан гъоб битӀун гьабиз кколел абун. Эл хириял диналъул вацал, лъай буго чӀухӀараб жо. Цингиги лъай жибго духъе бачӀун дуда жан чӀоларо гъоб. Дуца кӀварги бахъун, рахӀатги тун тӀалаб гьабичӀонанани, дуе щоларо лъай. Гьедин абула гӀалимзабаца, лъай бугила чӀухӀараб жо, дуца гьелъие гӀолон заман кьечӀонанани гьеб лъазабизе, духъе бачӀун чӀоларел гьебила абун. Чиясул гӀелму цӀикӀкӀарагӀан гьев чи Аллагьасукьа хӀинкъула. Чи жагьиллъарагӀан гьев чи Аллагьасде гӀасалъизеги хӀинкъуларо. Щайгурелъул Аллагьасул гӀазаматуллагь, Аллагьасул къудратги, Аллагьасул хӀалкӀолъиги гъосда бичӀчӀулечӀелъул, жинца гьабулеб жо гъосда лъалечӀелъул. Жив вуссине вугев, жив ахиралда щвезе тупик, ахирал хвел гурун батӀи жо гьечӀелъул, кинабго чи ине вугев. Гьаб кинаб жолъул чиясул пикру гьабунгутӀи. Ва кинабго жолъи, диналъул вацал, къваригӀуна лъай, гӀелму. Элъ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръан жани абулев вуго: «بسم الله الرحمن الرحيم. بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون». Ай гӀезул гӀемерисезда хӀакъаб жо лъаларила Аллагьасде иман лъечӀеда. Гьелъ ругила гьел гьелдаса руссун чӀарайила абун. Имам аш-ШафигӀи, рахӀимагьуллагь, 16 сон бараб мехалалъ гӀадамазе фатва кьезе уже гӀодов чӀолев вукӀана. Дарс кьезе гӀадамазе, фатва кьезе гьединанан гӀодов чӀолев вукӀана имам аш-ШафигӀи, рахӀимагьуллагь. ТӀадегӀанав Аллагьас абулего Къуръаналда жани: «بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». ТӀадегӀанав Аллагьас тӀокӀ гьарулила нужедасан гӀелму бугел гӀадамал даражабалъ. Даражабаца эхедегӀан гьарула ТӀадегӀанав Аллагьас гӀелму бугел гӀадамал. ХӀатта тарихалда жани имам Маликица, рахӀимагьуллагь, жиндирго рукъалъул тӀох бичана гӀелму тӀалаб гьабизе тӀахьал руссизе рукӀине, цинги лъай щвезе букӀине. Гъоб гьабсагӀатил дагь бигьаго щолеб букӀиналъ гъолъ гӀадамаца гъолъул къиматцин гьабулеб гьечӀо. Амма гъодин къимат гьабичӀеб мехалъ гӀадамазе гъобги щолеб гьечӀо. Чиясе захӀмалъиялда гъолъул къиматги гьабун, гъоб кӀодолъунги бихьун хадур лъугьанани чи гӀелмуялда, ТӀадегӀанав Аллагьас гъосие гъоб рагьула. Цо цеве заманалъ вукӀарав ахӀадус-салихӀин, Аллагьас вализабаздасан цо вали, унтун хвалил бусад унтун вукӀарав чи, тӀаде гьалбал рачӀараб мехалалъ, гъолгун цадахъ гӀодоги чӀун лъугьуна цо масъала, бахӀс, ирс бикьиялъул обсуждать гьайзе. Цингиги гъосда сверун вукӀаца абул гъозда, цингиги мун унтарав цӀикӀкӀарав чи, мун дуе гьеб щай уже, мун уже рагӀалде вакӀарав чи вегун, цингиги рахӀат гьабулев вукӀал мунилан абун. Цингиги гъос абула, валлагьиги жиндие Аллагьгун дандчӀвазе бокьилила гьеб масъала лъалевлъунги вукӀун, гьеб масъалаги лъачӀого хвезегӀан тӀасайилан абун. Щай? Щайгурелъул гӀилмулъул хиралъиги, гьелъул къадруги гъосда бичӀчӀулеб букӀун. Дуниял бокьарасги цӀали тӀалаб гьабизе ккола, лъай тӀалаб гьабизе ккола, ахират бокьарасги лъай тӀалаб гьабизе ккола. КӀиябго бокьарасги лъай тӀалаб гьабизе ккола. Лъай тӀалаб гьабичӀев ахӀмакъал чагӀаца я дуниял щоларо гьезие, цингиги я ахират щоларо гьезие. Гьедин жо буго, диналъул вацал, лъай. ХӀатта ТӀадегӀанав Аллагьас гьединго Къуръаналда абуралдасан ккола, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا абун. Ай нужеда бицинищ гьедина гьел гӀадамазул, жодоца гьабурал гӀамал гӀадада хварал гӀадамал. Цингиги жодоца цо жо гьабулеб мехалъ цӀакъ бахъулелги рукӀарал, цингиги жододаги ракӀалде кколеб букӀараб жодоца лъикӀаб жо гьабулеб бугила абун. На самом деле, жодо гъоб лъазе лъангутӀиялъ жодоца мекъи гьабулеб букӀарал гӀадамалха. Гьедин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Ай, ахӀадул асбаб, цо чи къосиналъе цо сабабалдасан ккола, цингиги гьев жагьилавлъун вукӀин. Эл хириял диналъул вацал, гӀемер халатги гьабиларо, гьабсагӀатил тӀаде щолеб буго нилъер цӀалул сон, цингиги кинабго гӀелму имамзабаца абула, фарзул кифая, ай, тӀадаб фаризаяб жолъун бугила, цингиги общий гӀамма хӀалал тӀанха, бокьараб гӀелму, мужтамагӀ, общество жани гӀадамал жит гьарун ругел, гьезие хӀажатаб гӀелмуялъул гӀалимчи гьезда гъорлъ гьечӀонанани, гьел киналго гӀадамал мунагьалъе кколеб. Гьезие кинаб рахъал, кинаб направлениялдасан гӀалимчи къваранананиги, дуниялалъулги, ахираталъулги, дуниялалъул батӀи-батӀи направлениязулги, математик вукӀананиги, физик вукӀананиги, философ вукӀананиги, агроном вукӀананиги, цингиги Аллагьасул Къуръан-хӀадис бицунев гӀалимчи вукӀанананиги, ирс-рикьалъул гӀалимчи вукӀананиги, кинав вукӀанай гӀалимчи, гьезие гьев хӀажатавги вукӀун, бокьа гьезда гьоркьов гьев гьечӀонанани, гьел гӀадамал киналго цадахъ мунагьалъ кколила. Киналго цадахъ мунагьал кколила. Цо гӀалимчи гъозда гьоркьов гьаб направлениялда вугонанани, киназдаго тӀаса босараги букӀуна мунагь. Ай, киналго хвасарлъаралъунги рукӀуна, фарзул кифаял авлаза. Ай, цояс гьабунанани, киназда тӀаса борхулеб. Лъицаниги гьабичӀонанани, киналго мунагьалъуги кколеб. Гьедин жо букӀуна, хириял диналъул вацал, элъ нужецаго нужерго лъимал руго нилъее Аллагьас аманат гьабун кьурал, нилъеца гӀадада, цингиги риччан, гурхӀун, гугьтаризарун гӀезарунанани, гьезул гӀалимзабиги рахъунаро, цӀаларал чагӀиги рахъунаро, нилъеца гьезда тӀад кӀвар кьола, дида бихьулелъул дида цере рачӀунел мутагӀилзаби, гьезул рокъосан цӀалдезарулел лъимазда кинаб кӀвар букӀунеб, рокъо дарс цӀалил орагӀан жо олар лъимал кинан рукӀунел. Гъодинго кинаб школалъул цӀалиги батӀалъи гьечӀо, рокъо цӀалдезарузул цетӀун ун, цӀалилъул цӀалулевгищилцин гьикъичӀого гъодин тарал гъодинго гъозул гъобги уна. Элъ гьедин жо букӀуна, диналъул вацалги ваяцалги, гьеб гӀелму лъай, нилъеца нилъеда тӀад ругел лъимал аманат гьабун нилъехъе кьурал, цинги нилъеда гьезде тӀаде кӀвар кьезе ккола, цингиги цохӀо лъималанил абун гьел тӀаге тӀубаларо, нилъгоги хвезегӀан нилъецаго тӀалаб гьабизе ккола гьеб, цингиги хӀатта 50-60 сон барав чи вугонаниги, гьев чиги кватӀун гьечӀо жигиги, цингиги мадрасалдеги ун, или машгидалде жуго оскӀо сигӀидаб авал машгидалдеги ун, гьениб дарс малъулев мугӀалимас оскӀо эгун Къуръан малъизе, цингиги жиндиего къваригӀунеб кинаб жо лъазабизе, гьебги киданиги кватӀун букӀунаро, гьебги гьеб лъазабун тӀалаб гьабулеб бугегӀан заманалъ, гьевги рикӀкӀуна гӀелму тӀалаб гьабулев чилъун. Цингиги гьев гьедин хвананани, гӀелму тӀалаб гьабулевлъун вукӀаравлъун хвезеги хола гьев. Аллагьас лъикӀ гьабизе квешлъизе нилъее тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.